Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di channel ini ya. Dan terima kasih untuk kalian yang menyempatkan waktunya untuk menonton video kali ini. Dan pada video kali ini saya akan membagikan tip manfaat dan kandungan ketumbar untuk mengatasi batuk. Nah, sebelum lanjut saya ingatkan kembali kepada Anda, jangan lupa untuk subscribe dan aktifkan tombol lonceng agar kalian tahu setiap video terbaru yang kami upload di channel ini. Seperti yang Anda ketahui, ketumbar memiliki kandungan asam folat, beta karoten, vitamin A, dan juga vitamin C yang bermanfaat untuk meningkatkan imunitas tubuh. Anda tidak akan mudah terserang penyakit jika rutin minum air ketumbar. Jika Anda belum pernah minum air ketumbar dan sudah keburu terserang batuk dan pilek, ada beberapa cara untuk mengolah ketumbar yang baik untuk mengatasi batuk. Nah, caranya pun sangat gampang. Kita ambil ketumbar secukupnya. Nah, cara selanjutnya kita ambil segelas air hangat ya guys. Setelah itu kita ambil ketumbar 1,5 sendok saja. Nah, seperti ini. Nah, setelah itu kita aduk-aduk sampai merata ya guys. Nah, seperti ini. Nah, setelah itu Anda bisa meminumnya pagi dan malam hari. Nah, itulah cara dan manfaat kandungan ketumbar. Dan saya ingatkan kembali kepada Anda, jangan lupa like, comment, share video ini sebanyak-banyaknya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis agar semua tahu manfaat dari video ini. Semoga bisa bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.